Bismillahirrahmanirrahim. Minha, sebahagian daripadanya le, hadisul Malik, hadis Malik. An Soe nan ureueng nyan? Sami, cit kalon beubeutôi nan. An Sami, an Abi Saleh, an Abi Hurairah, hal keuadaan hadis marfu'. Putra hadis jih, "As-safaru qat'atun minal adzab." Dan bermula musafir itu satu potongan daripada azab. Musafir nyoe saboh juzu azab. Artinya berat, masyakkah lam safir nyoe. Nyan hadis. Dan bermula gharib alladzi, yang kedua. Gharib alladzi yang hana ianya gharib itu dengan sahih. Gharib yang hana sahih, dianya itunya yang biasa di ateueh gharib. Yang biasa di ateueh gharib hana sahih. Gharib yang sahih hanya gharib-gharib yang tarumpok lam Sahih Bukhari atau Sahih Muslim. Yang lain biasa hana gharib, hana sahih. Dan karena demikian geubenci lé saboh jamaah daripada a'immah akan geujak pareksanya hadis gharib, akan tatabuknya a'immah, akan tatabuknya jamaah a'immah, akan mengoreksinya a'immah. Makanya karena hadis gharib rata-rata dhaif, hana geupeuriksa lé pih. Hana hadis gharib hana geupakèk ju. Kecuali hadis gharib nyang na lam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Rata-rata dhaif, beupeuriksa man. Ha? Dhaif juga deh. Sabab watèe dua gai pembahagian. Fa innal gharabah tujami'u sihah lah. Wa dhaif lah. Nyang keupeuleueh teupeu-teupeu fa. Fal gharib sahih. Nyan lagèe nyang na lam Sahih Bukhari le. Fal gharib ladzi laisa bisahih. Nyan nyang gharib. Ha? Geukheun lé Malik, syarrul ilmi gharib. Wa khairul ilmi zahirul ladzi qad rawahun nas. Nyang paleng brôk ileumèe nyang keu sidroe ateueh tok. Nyang surah-surah meukleh sidroe ateueh. Itu nyang tapike nyang hebat. Ayo dap nyang surah sidroe beda ngon ureueng laén. Hana, nyang paleng hana beutôi biasa meunyoe sidroe. Meunyoe buet sidroe nyan hana roh gob nyan. Biasa ureueng teukabu nyan. Hana musyawarah ngon gob. Ha. Dan sebaik-baik ilmu, ilmu yang zahir, itulah alladzi yang sungguh diriwayat akannya lé manusia. Meunyoe ramé-ramé ureueng riwayat, biasanya ka paih. Ka beutôi, ya. Neukheun lé Abdul Razak, na lah kamoe kalon, kamoe berpendapat bahwa sungguh gharib hadis itu leubeh gèt. Maka, padahal dianya gharib paleng brôk. Kamoe anggap gharib nyang paleng gèt, padahal nyang ubé buet ka hana gèt. Neukheun lé Ibnu Hambal, aneuk Hambal, "La taktubu hadhil gharaib." Bèk tatuléh hadis-hadis gharib. Maka bahwa sungguhnya yang gharib mungkar. Dan yang ghalibnya hadis gharib itu daripada yang dhaif. Meunyoe na ka riwayat, ka riwayat lé gob. Ha? Kemudian bermula hadis, terkadang-kadang gharib ianya hadis nisbah matan dan nisbah isnad, waw li taqsim. Lagèe hadis infarada biriwayatihi. Lagèe saboh hadis nyang infirad, nyang terasing dengan riwayatnya lé sidroe ureueng. Gobnyan nyang na riwayat hadis nyan. Dan terkadang garam garib sanad tok, hana roh sanad dan matan, sanad tok. Seperti bahwa na ianya hadis itu dimakrufkan dengan riwayat jamaah sahabat. Artinya ramé jamaah sahabat nyang riwayat, infirad dengannya lé sidroe perawi daripada hadis sahabat nyang laén. Ureuëng rata-rata riwayat hadis nyan bak Saidina Umar, untuk contoh. Gobnyan ka na geucok bak ureuëng laén sidroe. Ha? Tidak, jalur gobnyan ka na rot ureuëng laén. Nyang garib cit na kheun. Ka sahabat nyang laén. Maka bermula dianya hadis daripada jihad gobnyan tanyoe kira garib. Beserta matan saban keudeh. Beserta bahwasanya matannya itu hana garib. Walaupun matan hana garib, matan saban. Neukheun lé Ibnu Silah, "Wa min dzalika ghara'ibu syuyukh fi asanidil mutuni sahihah." Dan sebahagian daripada contoh demikian, itulah gharib-gharib syuyukh dalam sanad-sanad matan nyang sahih. Nyan keuh nyan itamong lam gharib syuyukh nan di. Peue makna gharib syuyukh? Ingat nyang ka laén gurée sidroe. Walau matan saban lagée gob, ha? Nyan kheun gharib syuyukh, matan jih sahih. Qala, berkata ia, "Wa hadzal ladzi yaqulu fihi Turmuzi gharib min hadzal wajhi." Wa qala, "Wa la ara hadzan nau', yakni gharib isnad faqat yan'akisu fala yujad." Qala, berkata Ibnu Salah, "Inilah alladzi," talôn peugah tanyoe nyan, alladzi, yang pernah neukheun padanya alladzi lé Turmudi, putra kheun gharib dari ini wajah. Gharib rasa goe nyoe, nunggu, rasa goe gurée nyang beda sidroe. Qala, berkata Ibnu Salah, "Hana ulôn kalon akan na saboh nau' gharib isnad nyang mubalek. Matan gharib." Fala yujad abadan, hana ulôn peudapat sekali-kali barang nyang dianya barang itu gharib matan, hana gharib sanad. Nyang nyan na mubalek. Nyoe watée kan gharib sanad mantong na. Gharib na gharib sanad dan matan. Ha? Na gharib matan, na gharib sanad, sanad tok. Kheun Ibnu Salah, nyang balek hana, tom balek matan tok. Ha? Hana tapeudapat seulama-lama barang nyang dianya barang itu gharib nisbah matan, tapi hana gharib nisbah sanad. Keucuali nyang na tapeudapat apabila masyhurlah saboh hadis fardi, pane teuma masyhur hadis fardi daripada siman nyang meuriwayat ia nyaman dengannya hadis, maka diriwayat akannya hadis daripada gobnyan lé keubanyakan, oleh bilangan nyang banyak. Maka bahwa sungguhnya hadis nyoe jadi ia itu gharib lagi masyhur. Dan gharib matan hana gharib isnad, tetapi dengan geunadhar kepada salah satu daripada dua boh taraf isnad. Maka bahwa sungguh isnadnya gharib pada taraf yang pertama, masyhur pada taraf yang kedua. Nah. Jadi, antoh lôn rumpok kheun Ibnu Salah, na hadis gharib matan tapi hana gharib sanad. Kecuali apabila masyhur hadis nyan hadis gharib. Sidroe atau perawi nyan. Tapi dudoe ureuëng laén ramé-ramé jak cok bak nyan. Masyhur hadis fardi nyan sidroe riwayat. Daripada siman nyang riwayat ia dengannya. Farawahu, phon gobnyan riwayat nyan sidroe keuh. Maka diriwayat hadis gobnyan nyan lé adadun kasir. Ha? Ureuëng nyang cok bak gobnyan ramé, maka meunyoe nyan lagée nyang keujadian, nyan hadis nyan memang gharib gobnyan nyan. Gharib meusapat masyhur. Ha. Dan gharib matan hana Gharib isnad. Kiban cara takalon? Dengan tanazar kepada salah satu dua boh taraf isnad. Nyang ka dua boh taraf isnad, Teungku. Rot saboh segi gharib, rot saboh segi masyhur. Maka wasngu isnad nyang hadis gharib pada taraf gobnyan nyang pertama, ureuëng phon cok gharib. Tapi masyhur pada taraf nyang la. Toh contoh, na hadis contoh. Hadis innamal a'malu binniyat. Maka bahwa sungguh yang masyhur itu na innama tara'at lahu min indi, maka bahwa sungguhnya masyhur hanya saja datang, pu innama, pu hanya saja. Innama, ya, tara'at apa? Maka bahwa sungguhnya masyhur Nyoe beutôi ibarat meunurot nyan. Fa innama syuhrah, ha? Maka bahwa sungguh nyang ka masyhur itu innama, yang datang ianya innama baginya hadis daripada sisi Yahya bin Sa'id. Meunan tuléh lé lagèe nyan ju lé. Kadang tu ka hanya saja. Maka bahwa sungguh masyhur hanya saja datang ianya masyhur baginya hadis, nyoe san lagèe nyan ko. Ulang tiga tu lé. Maka bahwa sungguh yang masyhur, hanya saja datang ianya masyhur baginya hadis, sabab syuhrah likot tu, daripada sisi Yahya bin Sa'id. Di dalam na, hana tanya hana. Na, nyang cok daripada Muhammad, kaji lagèe nyan ju lé. Yahya bin Sa'id. Dan barang nyang geuseubut ia akannya barang daripada bahwa sungguh gharib isnad geupeugah hana meuneurima akas, dianya geunadar keupada maujud, kama qala, sebagaimana barang nyang beukata ia. Wa illa, meunyoe hana taeu keupada maujud, qismah aqliyah, dikeuheundaki ia akan akas. Ai makna qismah, na muphom qismah aqliyah. Nyang secara logika, item na tanya, pi bak keujadian na. Ai hadis, ai. Hadis gharib matan, gharib sanad. Hana gharib sanad tok. Bak logika ka item tamah saboh treuk, gharib matan, matan tok. Tapi gharib matan tok hana. Ha. Nyan peue na peugah nyan. Hadis innama a'malu binniyat. Bahwa sungguh masyhur hadis nyan datang ia baginya daripada sisi Yahya bin Sa'id. Wa ma dzakarahu min annal gharib isnad. Oh, ka laén lom nyan. Nyan titik. Di dalam. Oh, karena meunoe. Al-Akhid an Muhammad bin Ibrahim Taimi an Alqamah bin Waqah Laisi sami'a Umar yakhtub. Sami'tu Rasulullah yaqulu innama a'malu binniyat. Nyang neupeugah hadis innama a'malu binniyat. Isnad yang pertama gharib. Ha, mungkin pertama gharib. Phon ka khutbah lé Saidina Umar aju. Contoh di gharib lé buet bateue. Innama a'malu binniyat. Maka bahwa sungguh syuhrah hanya saja datang ia daripada sisi Yahya bin Sa'id. Yahya bin Sa'id nyan ureuëng cok hadis bak Muhammad bin Ibrahim At-Taimi. Nyan. Alqamah, Alaqah bin Waqas, Lais, geudeungoe Umar. Allah. Contoh buan. Contoh gharib matan hana gharib sanad. Kabeh, wa ma dzakarahu kabeh. Bahwa sungguh syuhrah hanya saja datang ia baginya daripada sisi Yahya. Kiban maksud jih? Ha? Cue kitab laén. Atau jisuroh ci pike surah jih, kiban? Takas. Meunoe peugah hadis gharib matan dan sanad. Dan nyan geupeugah lom gharib sanad tok. Nyan bèk takas lé na peubagian saboh treuk. Gharib matan tok hana sanad. Nyan makna jih. Gharib sanad, bermula gharib sanad, hana ulôn kalon akan gharib sanad nyang akas. Akas gharib sanad hana. Akas gharib sanad tok. Ha? Berarti gharib matan, matan tok nyan hana mewujud. Nyang ka hadis ini daripada sisi Yahya bin Sa'id sama dengan dalam riwayat yang lain, dalam riwayat kebanyakan perawi hana tersebut lafaz innama. Langsung al-a'malu binniyat tanpa lafaz innama. Nyang keu meunentang ata nyang ka tateupeue. Nyang ka tateupeue, ureuëng nyang hana riwayat innama nyan nyang gharib. Nyang na innama nyan nyang masyhur. Maka nyang hadis mata arba'in kan na innama kan? Na peurawi dih nyang hana pakai innama. Mungkin masyhur dulu, tapi hana masyhur watèe riwayat di Yahya bin Sa'id, hana masyhur, kemudian masyhur. Hana masyhur pakai innama? Hana masyhur pakai innama, pakai kumpul. Kemudian ramé peurawi laén nyang cok bak Yahya bin Sa'id, sehingga ka masyhur. Pun jinoe lagèe nasi ikot. Nyan keuteupanyong geujok hadis nyan Saidina Umar lam khutbah. Mungkin hana masyhur, ha? Teupeugah bak phon hana masyhur, dudoe masyhur. Saidina Umar geukheun hadis nyan lam khutbah. Nyan masalahnya. Sami'a Umar bin Khattab yaqulu, sami'tu Rasulullah sallam, innama a'malu binniyat. Ni ada deungoe lagèe nyan, meugadang tika kon lagèe nyan. Nyan contoh-contoh peue? Gharib matan hana gharib sanad. Noh peugah hana ibadah la yan'akis, falam yujad abadan, illa nyang gharib matan hana gharib sanad hana tarumpok. Keucuali apabila masyhur hadis fardi sidroe, maka geuriwayat lé saboh ramé. Lagèe hadis, "Innama a'malu binniyat." Nyang dah. 52? 42. Peue tuléh? Nyan keuh. Innama nyan, innama nyang gharib, pakai innama. Nanti kadang-kadang jeuleh. Ya. Wal hadithu innama a'malu binniyat minal gharib, lakinnahu gharibun fi tabaqati sahabah wat tabi'in. Amma ba'da dzalika faqad intashara intisharan 'azima. Cit kata. Fa hadithu innama a'malu binniyat. Pakai innama, pakai innama. Maka apabila hadis innama binniyat termasuk daripada gharib, akan tetapinya itu gharib pada masa, pada periode sahabat dan tabi'in. Adapun sesudah demikian, maka sungguh tersebar ia akan sebagai penyebaran yang agung. Mungkin buah meunurot lam mimbar buah. Ayo naik likot lam mimbar. Jadi teutanggong nyan. Innama hana teusebar. Al-a'malu teusebar. Kon diri hadis nyang hana teusebar. Lafai jih. Mam teuntang teuh. Nyang keumeunang kecuali teutanggong. Jadi hadis nyan di hadis ka masyhur. Matan jih al-a'malu binniyat. Hana innama. Matan innama nyan dudoe teusebar. Maka bahwa sungguh masyhur. Maka bahwa sungguh masyhur ngon innama datang, maka bahwa sungguh masyhur, maka bahwa sungguhnya masyhur itu innama. Yang datang masyhur pakai innama nyan daripada sisi Yahya bin Sa'id nyan baru item. Ya. Nyang peugah tanyoe nyan kan innama a'malu binniyat kan? Matan hadis innamal a'malu binniyat hana tersebar masa sahabat, kecuali watée masa Yahya bin Sa'id. Tu ya. Ya, ka jeulaih ya. Hana menentang ilikot kan? Ilikot al-a'malu bin, hana pakai innama, keudingat biang lagi ya. Antara na pakai innama hana, tapi bukan nyang gata anggap. Tapi nyang gharib hana pakai innama. Nyang meureumpok dalam kitab lagi nyang ka meubalek lam surah. Lamiatul Mughith pun lé salah pun. Uma nyang beutôi. Al-a'malu binniyat nyang masyhur hadis. Pakai innama gharib. Oh, Minhatul Mughith lah. Oh, pun saya lé ingat hafalan pun. Nyan peue kitab nyoe? Oh, syarah nyoe. Oh, tuléh dah saya, ada saya nyoe. Innama a'malu. Ha? Minal gharib. Innama minal gharib. Al-a'malu ilikot meunoe apa? Ha? Al-a'malu binniyat. Berarti innama hana masyhur ya. Innama hana masyhur pun. Itu dipikir nyan. Masyhur pun masyhur, ma masyhur tamah-tamah dudoe. Ramé-ramé ureuëng riwayat dudoe nyan, nah. Bacut tang. Jeuet-jeuet ka tamah-tamah man. Ata masyhur ka jeuet keu tamah dan ka na riwayat nah. Mungken tinggai biya nyoe lagée nyoe nyang beutôi. Nampak geutuléh nyoe. Hadis gharib, riwayat matan lé saboh jamaah daripada sahabat. Na matan nyang geuriwayat lé saboh sahabat, infiradlah seseorang dengan riwayat dari sahabat nyang laén. Lagée contoh hadis al-a'malu binniyat. Maka bahwasanya geuriwayat akannya lé Abdul Majid. Al-a'malu binniyat nyan. Hana innama. Teusalah Abdul Majid nyan hana geuhafai. Hai manyoe, na lagée geupeugah, peue payah peutanggong, al-a'malu binniyat nyan nyang dari jamaah sahabat, infirad wahid, pih hana tuléh. Dari matan nyoe jameun tahafai, nyang keu teubiet, al-a'malu binniyat nyan hana ureuëng nyang riwayat hana innama nyang gharib. Ha? Nyang masyhur ureuëng nyang riwayat nyang pih nyoe ka meurumpok laén lom. Nyoe lagée nyan man contoh. Cuba contoh. Ta contoh di gharib, a'malu binniyat. Ka innama. Maka bahwasanya a'malu binniyat geuriwayat lé Ibnu Majid, geukheun lé Khalili, salah Abdul Majid, ha. Hana geuhafalan nyan. Tinggai innama. Innama, pakai innama. Nyan maksud jih pijak gharib phon lam khutbah. Nyan nyang miskin. Ya kan? Geupeugah lam khutbah. Ini mungkin gharib. Karena yang hadis nama ulama nyan, itu contoh gharib pada masa sahabat dan gharib pada masa tabi'in, kemudian baru masyhur pada masa tabi'in tabi'in. Masa Muhammad nyan nah. Beupeue makna innama, peue innama tara'at. Nyan lé matan nyoe dia. Maka bahwa sungguh masyhur itu hanya saya, ka innama, hanya saja datang ianya masyhur baginya hadis innama daripada sisi Yahya bin Sa'id. Memang meunyo taperhatikan matan nyoe bahwa innama a'malu binniyat, nyan hadis nyan hana masyhur phon di kalangan sahabat. Ha? Dudoe baru masyhur. Dudoe baru masyhur. Man bèk meunentang ata likot. Ilikot geupeugah masyhur phon hai teumpat lam khutbah. Lam khutbah nyan ijih hana masyhur. Hanjeuet. Aneh jih man. Lam khutbah that ramé ureueng nyoe. Nyang keu lagèe meunoe aju. Om nyoe ka payah tapeutanggong lom kitab Minhatul Mughis nyoe, ya ubit nyoe. Pidato dalam khutbah, cuma riwayatkan di ureueng dalam khutbah. Tinggal aja. Nyang na riwayat han trok. Ya, riwayat nyan trok lagèe peugah lam khutbah. Sidroe ureueng nyang peutrön nyan. Berarti ka masyhur cit phon kan? Masa sahabat ka masyhur cit ya. Tapi payah beuh lhèe boh tingkat. Masyhur, gharib, masyhur lom. Nyoe gharib matan, bak innama ngon hana innama. Masa sahabat nyan hana masyhur pakai innama. Dudoe baru pakai lé nyang sidroe keuh. Dudoe u yup nyan ka masyhur-masyhur ju pakai innama. Sampai toh lam mata Arba'in nyoe pakai innama. Karena nyan ka teuntèe ka masyhur pakai in, tan brat lagèe nyan lah. Ha? Jadi hadis nyan ka masyhur, al-a'malu binniyat. Tapi nyang innama a'malu binniyat pakai innama nyan, nyan para sahabat u yup-yup nyan hana. Mandum al-a'malu binniyat watèe geujok riwayat. Riwayat masyhur man. Ha, nyan lheueh Muhammad bin Sa'id nyan, baru u yup-yup nyan ka ramé-ramé ureueng watèe geuriwayat hadis pakai innama, nyan baru item. Kaji lagi nyan julée. Jadi innama a'malu binniyat. Maka bahwa sungguh yang masyhur syuhrah jih, hanya saja datang syuhrah bagi hadis nyoe di sisi Yahya bin Sa'id. Nyang pakai innama nyan phon mulai di sisi Yahya bin Sa'id. Kabeh. Ha? Nyan ka masyhur laju kan. Sampai lam kitab Arba'in peuduek innama. Karena hana masyhur pakai innama. Kabeh ya. Dan bermula barang yang disebut oleh soe meunoe peugah watèe Ibnu Salah, nyang peugah hana ulôn kalon gharib matan tok, hana geupeudapat sama sekali. Dan bermula barang nyang geuseubut ianya Ibnu Salah akannya barang daripada gharib isnad hana menerima kas. Gharib matan tu hana gharib sanad. Dianya itu dengan geunadar kepada yang wujud. Meunyoe taeu bak nyata, bak keujadian, nyan hana hadis nyang gharib matan, hana gharib sanad. Wa illa, meunyoe kon taeu keupada keunyataan, meunyoe seucara akliyah, meunyoe qismah akliyah dikehendaki akas. Qismah akliyah keuh seucara item bak logika, tapi hana keujadian. Sabab likot ka lheueh peugah, hai. Gharib na gharib sanad dan matan. Hana gharib sanad. Ka lheueh, teuntèe tabalek na saboh treuk kan? Gharib matan, matan tu. Tapi gharib matan tu nyoe hana tapeudapat. Hadis nyang gharib matan hana gharib sanad. Jadi pembahagian gharib lhèe boh jih. Gharib sanad dan matan, gharib sanad tu, gharib matan tu. Nyan hana. Dan daripada karena demikian, geukheun lé Ibnu Saidun Nas pada barang nyang geusyareh, ianya Ibnu Saidun Nas akannya barang dari Turmuzi. Bermula gharib itu na padum boh pembahagian. Na gharib nisbah sanad dan matan. Na gharib matan hana sanad. Na gharib sanad hana matan. Sanadan nyang alih dari likot. Sanadan la matnan. Nah. Nyan gak peugah pembahagian nyan, nyan pembahagian akliyah. Ha? Kan memang na kejadian. Na gharib ba'ad sanad, gharib ba'ad matan. Bermula contoh yang pertama ka wadeh ju nyan. Gharib sanad dan matan. Bermula contoh yang kedua, gharib sanad tu hana gharib matan. Yang kedua apa? Gharib matan tu. Matan hana sanad. Bermula yang kedua, alladzi yang geuitlak ianya musannif akannya alladzi dah hana seubut bagi nyang contoh. Kon karena wujud. Ha. Nyang kheun goya na. Hana contoh, kon berarti hana. Hana, kon berarti hana wujud contoh, hana seubut. Nah, ureueng laén kheun hana seubut, si hana pun seubut. Ha? Nyang keulhèe contoh hadis nyang geuriwayat lé Abdul Majid, wempan na ko. Hadis nyang geuriwayat lé Abdul Majid bin Abdul Aziz daripada Abi Rawad, daripada Malik, daripada Zaid bin Aslam, daripada Atha bin Yasar, daripada Abi Sa'id Al-Khudri, daripada Nabi. Qala, "Al-a'malu binniyat." Kalon beutôi biar peugah meunoe. Nyan hadis nyang riwayat lé nyan. Gharib. Tam balik lom. Al-a'malu binniyat, nyan nyang gharib. Tengok meunoe teurai beutôi ka innama. Ya. Nyang ka meunentang likot lom nyan. Nyan kadang-kadang geuseubut, hana geuseubut habéh kadang. Al-a'malu binniyat, nyan gharib. Neukheun lé Teungku Khalili, teusalah Abdul Majid, dianya itu wa huwa ghairu, oh ka. Oh, mak kita biasa salah. Oh, pu salah baca pu. Oh ka. Teusalahlah Abdul Aziz. Pun tuléh. Ha, nian bukan? Gharibun, nian? Min. Nyoe ghairuhu tuléh. Nah, nyang tuléh ghairuhu saban lagèe bian, robah, bèk neukubah lé. Nah, ghairuhu. Na lé, na lé al. Wa huwa gharibun, daripada hadis Zaid bin Aslam, ya. Biwajhin, dengan riwayat, dengan satu wajah. Maka ini daripada barang yang tersalah padanya oleh ureueng sikah. Ureueng sikah nyan. Abdul Majid nyan sikah. Tersalah ureueng sikah, nyang geucok pih bak ureueng sikah cit. Ya. Nyang nyan neukheun lé Abu Fatah Al-Ya'muri, dia nyan itamong lam isnad nyang gharib mandum, sedangkan matan sahih. Nyan dari Abdul Majid sampai watèe nyan mandum gharib isnad. Walaupun matan sahih lé, al-a'malu binniyat. Kan jeuet tasurah lagèe meunoe. Nyang teuh? Gharib sanad dan matan. Gharib matan. Gharib matan hana contoh, eh? Gharib matan hana sanad. Gharib sanad. Hana gharib bak matan. Abdul Majid daripada Zaid bin Aslam daripada Sa'id. Abi Sa'id Al-Khudri daripada Nabi. Karena gharib nyang kan Sayyidina Umar kah? Al-a'malu binniyat. Kheun lé Khalili teuselah Abdul Majid gharib rot hadis Zaid bin Aslam, ureueng hana icok rot gobnyan. Nyan siqah. Hana meunafikra dari likot bunoe. Piôh teulah riwayat al-a'malu binniyat. Peue hana kalon matan jih ju, karena hana peureulèe peugah nyan. Al-a'malu binniyat. Igoe nyan nyang geuriwayat al-a'malu binniyat, nah. Berarti matan jih hana gharib. Kaji hana payah rubah surah likot, nah. Tu ya. Al-a'malu binniyat nyan matan nyang masyhur. Innama a'malu binniyat matan nyang gharib nyang dudoe masyhur. Kaji hana payah rubah lé ka beutôi. Nyang keupeuet contohnya, nyang keupeuet putra likot gharib ba'at. Gharib ba'at sanad. Hadis nyang riwayat lé Tibrani, At-Tabrani dalam kitab Al-Kabir daripada Abdul Aziz Ad-Darawurdi, Darawurdi, bari jih. Nyan Darawurdi, pulau keu nyan. Abbad bin Mansur an Hisham bin Urwah an abihi an Aisyah. Hadis Ummu Zar'i. Nyang mahfud hadis barang nyang geuriwayat lé Isa bin Yunus an Hisham bin Urwah an akhihi Abdullah bin Urwah an Urwah bin Urwah dari Urwah daripada Aisyah. Hakadha ittifaq di artinya Syekhain. Kheun lé Abu Fatah, bermula ini itu gharib yang terkhusus, ianya gharib akan saboh teumpat daripada sanad, dan bermula hadis di matan jih sahih. Nyan contoh sebahagian sanad. Gharib sebahagian sanad. Nyang mahfud Isa dari Yunus, Isa dari Hisham, Hisham dari akhi. Iwateuh Hisham dari bapak. Oh, ina na. Taberusaha. Tapeujan, tapeuklam. Jadi Hisham rata-rata ureuëng geuriwayat, rata-rata peurawi hadis geupeugah Hisham nyan cok bak akhi, troh bak Teungku Daraqutni, ka kon lagée nyan. Hisham nyoe cok bak Urwah. Ha? Na seubahagian nyang hana saban. Nyang keulimong, hadis Tabrani nyang geuseubutkan cit. Nyang keulimong adalah gharib seubahagian matan. Karena Abdul Aziz dan Ubaid geujadi oleh keduanya akan sekalian hadis marfu'. Geujadi akan sekalian hadis akan nyang marfu'. Nah, wa innama, dan hanya saja bermula yang marfu' daripadanya hadis itu, kheunnya Nabi, "Kuntu laka ka abi zar'in li ummin." Na lah lôn bagi gata, hai Ummi Zar'i, bak Ummi Zar'i kan? Na lah lôn bagi gata saban lagée Abi Zar'in bagi ummi. Nyan ét nan tok nyang gharib. Nyan ét nan tok nyang marfu'. Laén atau keu nyan tambahan, putra sambungan hadis. Hadis nyang gharib seubahagian matan. Geujadi lé keduanya akan sekalian hadis marfu'. Padahai nyang marfu' angka inan agai, "Kuntu laka ka Abi Zar'in." Peue hadis keu sambungan jih? Peue sambungan hadis? Baca hadis ya. إلا أن أبا زرع طلق وأنا لا أطلق. Nyang keunan gharib bak gata tamah nyan, padahai nyang ubé buet marfu' nyang keu en kuntu laka. Ha? En kuntu laka. Bareh jih Ad-Darawardi beutôi nyan. Tameunoe. Bak minal muslimin na di, nyang di watèe, ha? Nyan peue dah? Tambahan matan dia. Nyan ju contoh. Gobnyan sidroe geuna minal muslimin. Nyan pat na contoh. Tambahan minal muslimin kan ka geutamah seubahagian ka? Ka beutôi. Meunyoe inoe gharib bak na tambahan. Padahai nyang hadis marfu' kuntu laka ka Abi Zar'in. Nyang tambahan ata sa'yo nyan. Peue tambahan sa'yo? Oh ya, cerita. Aku taleuek. Abi أن أبا زرع طلق وأنا لا أطلق. أن أبا زرع طلق وأنا لا أطلق. Hana peue nyang nyan mantong nyoe. Wai, nyang ubé ibu marfu' kuntu kheun Nabi. Ata likot nyan kon matan hadis. Tapi lé ureuëng nyoe, nyoe ka geupeugét nyang keu matan hadis. Maka kheun teuk gharib. Nah, meunyoe contoh likot nyang keuh, bak tamah minal muslimina, ureuëng laén riwayat hana meusidroe nyang tamah minal muslimina. Nyoe gharib sebahagian matan pula. Wa kullu ma lam yattasil bihali isnaduhu munqati'ul ausali. Nyoe ka abéh hadis gharib. Nyoe ka tamah hadis munqati'. Dan bermula tiep-tiep barang yang hana meusambong dengan hal isnadnya, itu geukheun hadis nyan hadis munqati' ausal. Ya, ausal nyan untuk paih bit mantong. Jadi, meunyo hana meusambong sanad, ya, walau gugur daripadanya isnad oleh leubeh le dari satu. Nyoe keuh nyang pun tuléh, cuma that inoe. Dua. Ha? Dua. Min wahidin? Dua. Huwa. Leubeh le satu nyang geupeugugur, hana peue. Munqati' cit. Maka itamong dalam munqati' mursal. Pakon bak mursal na nyang geupeugugur saboh, mu'adhal geupeugugur dua, mu'allaq, abéh geupeugugur mandum mu'allaq nyan. Geutanyoe baca hadis. Ha? Nyan hadis munqati' mandum. Maka bermula munqati' itu leubeh umum. Pakon? Karena terkhusus mursal dengan tabi'in. Meunyoe mursal khusus nyang tukang peugugur tabi'in. Meunyoe munqati' adak tanyoe nyang baca hadis pih jeuet tapeugugur. Ini kaul Ibnu Abdil Bar, dan dengannya kata Ali Khatib dalam kitab Kifayah. Dan bermula pendapat masyhur sebagaimana kheun lé Iraqi dan lainnya, bahwa sungguh munqati' barang yang gugur daripada perawinya barang oleh sidroe perawi yang satu sigohlom sahabat. Bak teumpat nyang satu. Artinya, seri mana teumpat ia, ayyi maudhi'in kana. Nah. Jadi, pendapat ilikot kan, munqati' ngon mursal meusapat jih. Ha? Tapi pendapat masyhur meukleh-meukleh. Meunyoe mursal nyang geupeugugur sahabat, meunyoe munqati' gugur perawi sigohlom sahabat. Makanya hana meusapat, hana umum khusus dua. Wa in ta'addadatil mawadhi'i bihaitsu la yazidu saqit fi kulli minha ala wahidin, fayakunu munqati'an min mawadhi'. Ya. Dan jika ta'addudlah teumpat, le teumpat nyang geupeugugur nunggu, dengan sekira-kira hana leubehlah nyang gugur pada tiep-tiep daripadanya teumpat di ateueh satu, maka na ia itu munqati' mawadhi'. Meunoe geupeugah le teumpat, artinya hana leubeh nyang gugur lam tiep-tiep teumpat nyan di ateueh satu. Meunyoe ta'addud mawadhi', dengan sekira-kira hana leubehlah nyang gugur lam tiep-tiep daripadanya mawadhi' di ateueh satu. Hai riwayat hadis dibak sidroe-droe ureuëng. Ya, kheun munqati' nyang keu mursal dua. Nyang mursal geupeugur lé tabi'in sahabat, kan? Ya. Meunyoe munqati' geupeugur yub sahabat. Kabeh nyan. Inoe meunyoe ta'addud mawadhi' nyang tapeugur kon saboh nyoe. Apa nyang galak tapeugur ju. Le teumpat. Tapi hana leubeh nyang gugur lam tieb-tieb teumpat nyan di ateueh satu. Hana leubeh nyang gugur tieb-tieb teumpat nyan. Pane na riwayat nibak dua droe ureuëng man lam saboh tabakah. Hana leubeh gugur pada tieb-tieb daripadanya teumpat di ateueh satu. Lam tieb-tieb teumpat nyan hana leubeh di ateueh satu tapeugur. Maka nan hadis nyan munqati' min mawadhi'. Nyan nampak. Balik-balik dah. Munqati' mawadhi'. Nyoe na contoh. Barang nyang geutakhrij lé Hakim dan Abdul Razak. Na contoh keu lé? Mana? In walaitumuha Aba Bakar fa qawiyyun aminun la ta'khudhuhu fillah. Geukheun lé Hafiz Ibnu Salah, dianya munqati' pada dua boh teumpat, karena Abdul Razak hana geudeungoe hadis daripada Sauri, hanya saja geudeungoe daripada Na'man bin Syaibah Al-Jundi daripada Sauri, dan hana geudeungoe lé Sauri daripada Abi Ishaq, hanya saja geudeungoe ia daripada Syarik Abi Ishaq. Nah. Berarti Imam Beda tuléh, deungoe mantong. Na hadis. Watée geupeugét hadis kan, Abdul Razak geucok hadis daripada Sauri geutuléh. Sauri nyan geucok daripada Abi Ishaq, nyan cukôp le ka geupeugur. Nyang beutôi Abdul Razak, gobnyan geudeungoe hadis bak Na'man. Hah? Na Na'man nyang ka geupeugur. Nyang beubuh hadis meunoe, Abdul Razak. Hah? Abdul Razak, Na'man, Sauri, Syarik, Abu Ishaq. Ingat tiga treuk ju. Abdul Razak, Na'man. Phon Abdul Razak, tingkat nyang keudua Na'man. Tingkat nyang keulhèe Sauri. Tingkat nyang keupeuet Syarik. Tingkat keulimong Abu Ishaq. Limong boh tingkat kah? Watèe geunakal hadis, Abdul Razak geupeugah aju geucok bak Sauri ka geubeuh Na'man saboh teumpat. Kah? Sauri geucok daripada Abu Ishaq. Inan padahai Sauri hana geucok bak Abu Ishaq. Sauri gobnyan geucok bak Syarik. Nyang bah dua boh teumpat ka geubeuh. Nyang dua boh teumpat lagèe nyan. Nah. Nyan nyang turah inan, nyoe bah hana meupoh biya, hana leubeh lah nyang gugur lam tieb-tieb di ateueh satu. Munqati' mawadhi'. Kiban tapahami matan makanan? Hana matu lah. Ha? Hana meuiréng-iréng dua droe, engkau dai geupeugét. Hana leubeh nyang gugur lam tieb-tieb teumpat. Dek matan jih dai geupeugét berat. Dan juga berbilang-bilanglah tempat gugur dari kasus yang dia macam mana, sama dengan dengan kali itu tak ada kerana tempat yang gugur. Ya. Dengan sekira-kira tidak lebihlah yang gugur pada tiap-tiap daripadanya beberapa tempat dari satu. Memang beberapa tempat yang gugur, tepatnya yaitu dua tempat. Tapi tiap-tiap daripada dua tempat tersebut tidak lebih di atas satu. Ke leubeh atas satu hana bayang pih, sabab sidroe geucok. Nyan ka dua boh teumpat. Meuseu geudouble. Nyan dua boh teumpat kan. Sabab tingkat gurèe lhèe boh tingkat gurèe. Meuseu geugugur meuatô-atô kan. Ya kan? Nyan meunan dua droe lam saboh teumpat nyan, dua boh teumpat cit. Ilèe. Abdul Razak, nyan saboh teumpat. Na'man, saboh teumpat. Ya kan? Suri, kan saboh teumpat. Kan tingkat-tingkat ureueng nyan kah? Ha. Nyoe geugugur peugah dua droe surah jih. Nyoe pane dua boh teumpat nyang gugur. Pane saboh teumpat leubeh sidroe ureueng. Dua boh teumpat cit. Oh, dan peugah bak saboh teumpat Na'man nyoe geugugur dua droe, na ureueng dua droe. Hana mungken geucok hadih bak dua droe gurèe. Kecuali geupeugah deungon seukira-kira hana meuiréng-iréng lah gugur, bèk kheun tiep-tiep pih. Nyoe hana leubeh nyang gugur lam tiep-tiep nyang geutuléh. Lam tiep-tiep teumpat. Meunyoe geugugur meuiréng-iréng, nyan meunan lam tiep-tiep teumpat. Laén-laén tabakah, laén-laén ranté. Nyan bak ibarat nyan. Muphom ka meusu biya kah? Belom. Neupeugah surah saat nyoe, leubeh di ateueh satu geupeugugur meuiréng-iréng. Nyoe kan? Meuseu bak surah saat nyoe Abdul Razak daripada Na'man, daripada Sauri, daripada Syarik, daripada Ishaq. Geupeugugur ka meuseuleng-seuleng. Dari Abdul Razak nyang geucok gobnyan bak Na'man, geugugur Na'man. Nyan antara Abdul Razak ngon Na'man nyan ka laén teumpat. Laén kan? Na'man ngon Sauri ka laén teumpat. Ya kan? Ha. Sama dengan geupeugugur Na'man. Sidroe nyang geupeugugur. Engkah, nyan geupeugugur bak Syarik. Sidroe nyang geupeugugur. Ka, makna leubeh di ateueh sidroe kiban? Neupeugah meunan makna leubeh di ateueh sidroe mandua geupeugugur kan? Meuiréng-iréng kah? Lé geupeugugur Na'man, geupeugugur Sauri, meunan contoh kan? Nah, nyan pane saboh teumpat man, kan dua boh teumpat, sabab teumpat Na'man ngon Sauri beda-beda. Nyan lagèe nyan turah. Bèk leubeh lah nyang gugur di ateueh sidroe bak tiep-tiep teumpat. Cit hana meutasahur tapeugugor dua droe lam tiep-tiep saboh teumpat, saboh sidroe-droe gurèe geucok. Jadi peue pasai nyan kheun geupeugugor meuiréng-iréng ka geupeugugor dua droe. Lam saboh teumpat ka geupeugugor dua droe, nyan kheun pih jeuet lam saboh teumpat geupeugugor dua droe. Nyan neupeugugor Na'man ngon Sauri. Nyan ka mantong dua boh teumpat cit. Peugugor dua droe lam dua boh teumpat, man beda jih, idéh seulang-seuléng, inoe meuiréng-iréng. Meunyoe lagèe nyan keu mawadhi'. Mawadhi' kan tabaqah. Jadi saboh-saboh tabaqah. Nyan lagèe nyan teuh hana dong sabet. Kadang nyoe teurimong lhèe nyang awai. Ka kira teuh leubeh lom. Hai meuteunyoe contoh jih. Teupeugah lhèe nyang awai. Nyoe kadang geupeugugor, nyoe ngon geupeugugor keue tamong nyang lhèe nyang awai. Nyoe kan panyang mantong sanad jih. Yang dia iktibar satu tempat adalah tempat gugur yang dipisah oleh dua perawi yang disebutkan. Maksud tempat, satu tempat adalah tempat yang dipisah oleh dua perawi yang disebutkan. Misalnya, apabila di antara dua, lhèe, apabila di tiga perawi menggugurkan yang ketiga, sama dengan nyoe saboh tempat. Apabila gugur yang kedua dan terakhir, nyoe juga dianggap saboh tempat. Apabila meusapat-sapat, mungkin nyan dianggap sebagai satu tempat. Apabila meupisah, baru dianggap dua boh tempat. Mungkin jiôh that dakwi keunan bagi. Ka taboh makna teumpat lé nyoe. Akan untuk lebih jelas ni, saya baca hadis Ma'qal. Oke. Adalah hadis yang digugurkan dua droe. Bak saboh teumpat. Jeuet. Nyan tamat ju ilèe. Keluar dengan wahid oleh mu'dal atau mu'addal, mandua je. Nyang lam bait wal mu'dalus sakitu atau mu'addal. Dan sungguh geuboh nan akannya oleh hakim ngon munqati' cit nyan. Adak mu'addal nyan pih geuboh nan munqati'. Dan dengan nyan peue wa bima dia. Ha. Dan keluar dengan barang sigohlom sahabat. Kaitkan beusigohlom sahabat oleh mursal. Di mursal laén, mu'addal laén, munqati' laén. Na lah nadhim, itu geusimpan ianya nadhim di ateueh khilaf masyhur. Nah, nyoe sebenarnya nadhim geupeugét bait seubalek nyang masyhur nunggu. Meunyoe nadhim, ya kheun munqati' beurangkapat mantong gugur. Beurangkadum mantong gugur. Sehingga munqati' itamong mu'addal, munqati' itamong mursal. Nyoe khilaf masyhur. Meunyoe masyhur ka lagèe nyan. Meunyoe gugur sahabat geuboh nan mursal, meunyoe gugur dua droe meuiréng-iréng geukheun mu'addal, meunyoe geupeugugur bak teumpat laén geukheun munqati'. Jadi, takrif nadhim nyoe takrif nyang mukhalafah masyhur. Nah. Karena kheun Ibnu Salah, innahu, nyan, nyan keunan. Oka. 57, 58. Nah, lah nadhim geusimpan di ateueh seubalek masyhur. Karena kheun Ibnu Salah, Innahu aqrabu sara ilaihi tawaifun minal fuqaha wa ghairuhum li'annal inqita' diddul ittisal. Maka bahwa sungguhnya yaitu sebalik masyhur tanyoe itu leubeh toe yang berpendapat kepadanya oleh beberapa kelompok daripada fuqaha dan selain mereka itu. Pakon? Karena ureuëng nyan inqita' nyang na meulawan ngon ittisal kai. Ngon mursal hana. Berarti inqita' nyoe itamong mursal keunan, ya kan? Inqita' nyoe itamong mu'addal keunan. Nah, maka watée ka lagée nyan, terbenar ianya inqita' dengan satu dan terbenar dengan jamaah dan terbenar dengan meusapat dan terbenar dengan bainahuma, selang-seling. Qala, berkata lom Ibnu Salah, kecuali bahwa sungguh kebanyakan barang yang diwasafkan akan dianya barang dengan irsal min haitsu isti'mal, barang yang geuriwayat lé tabi'in daripada Nabi. Nyan kebanyakan geupeugah ureuëng ipakée mursal nyoe. Ureuëng ikheun mursal bak ata nyang geupeugur lé tabi'in, kebanyakan ureuëng ikheun mursal. Padahai nyan hana menafikan jih mungqati'. Ya. Dan kebanyakan barang yang geuwasaf dengan mungqati', barang yang di bawah tabi'in daripada sahabat, lagée Malik daripada Ibnu Umar. Yakni nyan kebanyakan isti'mal, yaitu kaul yang masyhur. Berarti kesimpulan jih nyan kebanyakan pemakaian lagée nyan. Padahai meunyoe taeu di segi nyang leubeh toe dan pendapat fuqaha-fuqaha, inqita' nyoe lawan ittisal jih. Berarti bak mursal pih na inqita', bak mu'addal pih na inqita'. Dengan patah dad. Wal mu'dalu. Ya, nyoe mu'dalu inoe lam bait. Karena daripada a'dala. Ha? Kan a'dala, ha? Ha. Daripada a'dalahu pulan. A'yahu amruhu. Nyan na ureuëng ikheun a'dalahu pulan, arti jih ka leumoh urusannya, dipeuleumoh akannya oleh si pulan, arti jih dipeuleumoh akannya seseorang oleh urusannya si pulan. Ha, tidak peubuet urusan jih nunggu nyan a'dalahu keunan, ka leumoh. A'dal nyan meunyoe peunyakét ka kronis, ha. Ha. Fahuwa mu'dalun. Meunyoe mu'dalun, maka watée ka han ék ipeubuet lé, han ék ipike urusan si pulan, maka si pulan nyan nyang ka mu'dal keunan. Ka dileumahkan akannya di si pulan, ha. Ha. Ka salah ada bermakna kok. Man a'dalahu pulan, nyang beutôi. Mu'dal tabai. Mu'dal nyoe man a'dalahu pulan. Si man yang dipeuleumoh akannya man lé si pulan. Peue arti si pulan? Urusannya si pulan. Fahuwa mu'dalun, maka dia nya man itu inoe ka mu'dal. Meunyoe nyan urusan si pulan ijok nyoe hase, nyan watée ka hase tanyoe mu'dal geukheun. Ha? Tanyoe mu'dal. Mu'yan, mu'yan, a'yahu, mu'yan. Ureuëng nyang leumoh. Seolah-olah si muhaddis alladzi yang ditahdis ia dengannya hadis ka a'dalahu wa a'yahu. Nyan wajah munasabat makna logat ngon makna istilah. Seolah-olah ureuëng nyang bi hadis, alladzi yang geutahdis ia dengannya hadis, a'dalahu wa a'yahu, falam yantafi' bihi may yarwihi anhu. Jadi ka geupeuleumah ia akannya muhaddis dan geupeuleumah saban dia hana manfaat Bihi, dengannya. Hana icok manfaat dengannya ureuëng bi hadis lé siman nyang riwayat bak gobnyan. Seolah-olah hadis nyang ka geujok riwayat lé gobnyan hana manfaat sagai. Ka abéh ipeugugur. Hah? Ka abéh ipeugugur. Ureuëng nyang jok hadis keu gobnyan ka hana manfaat. Ka leumah, ka ipeuleumah gobnyan teungku. Nyan soe nyang mu'dal. Ureuëng bi hadis dan bermula ini itu makna logat. Nyan makna logat. Cit lé soe nyang leumah. Hana manfaat bihi, dengannya hadis, lé siman nyang riwayat hadis daripadanya. Hadis nyang geuriwayat bak gurée hana manfaat. Ha? Ha. Meusti soe nyang mu'dal. A'dalahu wa a'yahu. A'dalahu wa a'yahu. Nyan saban makna a'dalahu wa a'yahu. Seolah-olah hanya si muhaddis alladzi yang ditahdis ia dengannya, maka beutôi. Ureuëng bi hadis seolah-olah hana manfaat ju. Ureuëng bi hadis nyan hana manfaat, ka abéh ipeugugur men. Ka abéh ipeugugur. Nyang tukang peuleumah ureuëng bi hadis soe? Nyang keu ureuëng cok hadis. Meunyoe inoe nyang tukang peuleumah si pulan soe? Nyang tukang peuleumah siman soe? Nyang keu si pulan nyan. Ha? Bermula yang gugur daripadanya, bermula mu'addal itu gugur daripadanya oleh dua droe. Ini syatar, itu geucok ia akannya ini syatar daripada kitab Alfiyah. Nyoe bit nyoe ata geucok bak kitab laén. Yang dikatakan baginya Badi' I'da nan ni atau Badi' Rafwi nyoe. Karena geucok syatar bak gob hana geugantoe-gantoe, hana geutamah-tamah. Ha? Ha, nyan kheun Badi' I'da dan Badi' Rafwi. Geutazmin bit. Tazmin na, geuboh nan tazmin tu. Badi' sit nyan, gét sit nyan. I'da nyan gét. Li'annahu auda'a sya'rahu syai'an min kalami ghairih wa rafahu bih. Karena bahwa sungguhnya musannif itu ka geusimpan ia akan syairnya, akan sesuatu daripada kalam ureuëng laén. Wa rafahu bihi. Dan wa rafahu bihi. Peue makna rafa? Rafa nyan geutempé. Ya. Ci kalon kamoe. Geutempé akannya sesuatu dengan kalam laén. Auda geusimpan syairnya sesuatu daripada kalam ureuëng laén dan geutempé ia akannya dengannya kalam ureuëng laén. Ci eu lé, bèk lé boh makna ya. Ya. Ha? Oh, beutôi ya. Tak tebak-tebak. Nyang keu nyang dapat syair laén lam syair geutanyoe kan untuk tatempé. Ha. Dan sungguh geutamah lé Iraqi fasaidan. Kiban? Ha? Rafahu menambal, tempé. Dan ditempé ia akan syairnya dengannya syair atau kalam ureuëng laén. Geupeugugur dua maka leubeh le deungon nasab di ateueh hal. Maka fadhahaba sukutu sa'idan. Wa ma'nahu isnani au aksar fil maudi'il wahid min ayyi maudi'in kana. Ha. Nyan watèe tahal fasa'idan kan? Makna fasa'idan, fadhahaba sukut. Maka berjalanlah gugur hal keadaan leubeh le. Nyang keumeunan di teumpat makna sa'idan kan? Geuti-geuti PA, fadhahaba. Jadi dua maka leubeh le watèe jeuet keu arti nyan. Makna jih gugur dua droe atau leubeh le pada tempat yang satu daripada sering mana tempat ada ia. Nyang nyan cit surah tempat yang satu. Tak contoh je paih. Ha, na ukeue. Dan jika ta'adudlah maudhi' bersamaan nalah yang gugur sahabat dan tabi'in meusapat, atau tabi'in dan tabi' tabi'in, atau dua sigohlomnya, niscaya maka itamong ia dalamnya mu'adhal. Ha. Sebagaimana barang yang geukheun lé Ibnu Salah akan kheun ureuëng para musannifin, putra kheun lagée geukheun lé Ibnu Salah akan buet akan kheun musannifin qalan Nabi. Para musannif, musannif kita kheun sabe qalan Nabi, qalan Nabi. Nyang ka mu'dhalan. Qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam kadza kheun. Kama qila bihi, sebagaimana barang dikatakan, kheun musannifin model lagée nyan, geukheun mursal dan geukheun munqati'. Jadi, hadis mu'dhal memang geupeugugur dua lam matan, tapi hana meuci dua nunggu. Adak leubeh le dua pih jeuet. Hah? Adak leubeh le dua pih, bahkan mandum geupeugugur pih geukheun mu'dhal cit, lagée kheun para musannif kitab tapi qalan Nabi. Padahai peue qalan Nabi nyang that jai mantong watée nyan baru troh keupada Nabi. Jadi, meunyoe qalan Nabi kadza nyan, nyan keu mursal pih nyoe nan, keu munqati' pih nyoe nan, keu mu'dhal pih nyoe nan. Nyan geukheun geupeugugur mawadhi'. Nah, peugugur mawadhi', peugugur le-le teumpat, nyan jitamong lam mursal. Bersamaan nalah nyang gugur sahabat dan tabi'in. Tinggalan sahabat dan tabi'in tingkat nyan geukira mawadhi', ya. Atau tabi'in ngon tabi' tabi'in. Atau dua droe sigohlomnya, kan tingkat martabat-martabat. Nyan mawadhi' kheun kaum mawadhi'. Nyan, jitulah. Nyan mawadhi'. Ya. Wa ma'nahu isnaini, dua droe atau terlebih banyak pada tempat yang satu. Jadi, gugur dua droe atau lhèe droe bak teumpat nyang satu daripada seurimana teumpat. Apa mantong tu? Sama dengan dan kita pahami bahwa apabila gugur dua droe atau gugur lhèe droe, cuma gugur jih adalah beriringan, nyang geuanggap teumpat nyang satu. Sekalipun berbilang-bilanglah tempat. Kasus berbilang-bilanglah tempat adalah, contoh jih, bak awai gugur dua droe, bak akhé gugur dua droe. Nyan meunyoe dua droe bak awai, dua droe bak akhé, nyan juga geuanggap sebagai mu'dhal. Jadi, kalau satu tempat jih adalah bak meusapat-sapat. Nyang sidroe tok, óh lheueh nyan langsung geuseubut lom nyan saboh teumpat. Meunyoe gadôh dua droe meusapat-sapat, sama dengan nyan juga geuhitong sebagai satu teumpat. Sawa'un nyan keu contoh gugur dua droe ureuëng bak saboh teumpat. Ya, geunan lah. Peue jeuet? Seudangkan nyan ka wa'in. Nyan wa'in nyan gaya peubilang dan teumpat. Wa'in nyan keu gaya gugur dua droe keu berbilang-bilang teumpat, sekalipun berbilang-bilang teumpat. Dalam arti kata, apabila na teumpat jih dua boh, sama dengan nyang gugur jih adalah jeuet droe. Bèk lé, wa'in nyan peue syarat, peue gaya? Keu gaya. Keu gaya. Ah, dah cit dah lé. Jadi, sawa'un nyan adalah keu contoh gugur dua droe bak saboh teumpat. Keu sawa'un lheueh watèe bak dua droe atau lhèe pada teumpat nyang satu. Nyan sawa'un nyan keu takmim keunan. Bersamaan adalah nyang gugur itu sahabat dan tabi'in, nyan geuanggap saboh teumpat. Gugur sahabat dan gugur tabi'in, nyan geuanggap saboh teumpat. Bak teumpat tersebut adalah gugur dua droe ureuëng atau gugur tabi'in dan tabi' tabi'in, nyan juga geuanggap gugur dua droe bak saboh teumpat atau dua droe sebelum keduanya, nyan juga geuanggap sebagai saboh teumpat. Sebenarnya daripada matan nyan dapat dipahami bahwa walaupun gugur dua droe meusapat-sapat, nyan tetap geuanggap satu teumpat. Peue jeuet? Ha? Pakon peugah nyang saboh teumpat? Abiya ka biya eu dua ko. Man bagi abiya gugur dua droe atau lebih banyak pada tempat yang satu. Nyang keu, peue jeuet lagèe nyan? Lôn kalon nyan dua boh teumpat, peue jeuet neupeugah lôn saboh nyan? Ha. Kita paham kata kan? Nyang keu nyan nyang muskil leubeh ya. Peue pasai dak keu saboh, keu dua boh? Keupeue mantong ya peugah lagèe nyan? Ha? Nyang muskil lôn, neupeugor sahabat, neupeugor tabi'in. Nyang gak kheun saboh teumpat. Peue arti teumpat? Kiban aneuk boh makna teumpat inan? Geupeugor mandum, nyan saboh teumpat cit. Peue arti teumpat nyan? Pakon lagèe nyan lé syarah keuneuk peugah. Meunteukheun nyan dua ju pakon han jeuet. Ka meunan? Nyan nyang maksud lôn. Nyan han ék taterjemah teumpat. Nyan dada meunoe ka teunafi nyang teumpat nyoe sikhan pertama, sikhan kedua, sikhan bak ujong. Nyan ka teunafi lé ada nyan. Ha? Pakon gaya? Nyan makna lagèe nyan saboh teumpat nyan peue makna? Majaz pih keuh, hakikat pih keuh, karena untuk tapeupaih surah. Ya kah? Ka jeuet lagèe nyan surah, meunyoe meuiréng-iréng geukheun saboh teumpat. Meunyoe meuleueng-leueng geukheun, barô kheun dua boh teumpat. Nyan keuh kiban taterjemahkan teumpat nyan. Nyan teumpat lagèe nyan saboh makna nyan makna peue nyang seubeuna jih. Sehingga teumpat tapeugah lagèe nyan. Pakon han kheun ju dua boh teumpat? Peue salah meuseu kheun nyan dua boh teumpat? Ha? Meupeugah matan barô, bèk matan nyan. Mu'dal gugur dua boh teumpat. Dua droe ureuëng bak dua boh teumpat. Nyang keu mu'dal keu hadis nyang geupeugurée dua boh ureuëng, dua droe ureuëng. Dua droe ureuëng nyang meuiréng-iréng. Atau dua droe ureuëng nyang hana meuiréng-iréng. Dua droe ureuëng nyang meuiréng-iréng dua boh teumpat. Atau dua droe ureuëng nyang hana meuiréng-iréng seulang-seuléng. Hah, mangat surah. Hai surah jih kan, ya, dak surah likot kan nyan nanti kan. Nyoe dia kan dak teumpat-teumpat dah. Nyan kan sehingga watée geucok surah makna nyan, gugur dua droe ureuëng atau leubeh le pada teumpat nyang satu daripada seurimana teumpat ada ia. Teumpat nyang satu daripada seurimana teumpat ada ia. Walau ta'addudlah mawadhi'. Meunoe geupeugah, dua atau leubeh le bak teumpat nyang satu. Pih jeuet walau man, bak teumpat nyang satu meudeh, atau bak teumpat nyang ta'addud. Jeuet lagée nyan ibarat, nyan peugah nyang gaya. Meunyoe geuneuk peuumum, pat ka lheueh geutuléh sabai ateueh teumpat nyang satu, atau teumpat nyang ta'addud. Ka meunan? Teumpat nyang satu atau teumpat nyang peugugur dua droe ureuëng atau leubeh le bak teumpat nyang satu atau ta'addud teumpat. Keupeue peureulée gaya lom? Karena seandai jih hana gaya, timbul waham lé ureuëng apabila, contoh jih, apabila treuk bak awai gugur dua droe, óh lheueh nyan geuseubut nyan gugur dua droe lom, timbul waham lé para pembaca bahwa nyan tidak dianggap sebagai mu'dhal, padahai nyan mu'dhal. Kan agak peuumum mantong, keupeue jak gaya man? Maksud mu'dhal nyoe geupeugugur dua droe ureuëng, baik bak saboh teumpat atau bak beberapa teumpat. Apabila gugur dua droe bak dua boh teumpat, nyan hana geuanggap sebagai mu'dhal, tapi mantong geuanggap sebagai Mu'dhal cit. Gugur dua droe ureuëng meuiréng-iréng. Gugur dua droe ureuëng meupisah-pisah. Gugur dua droe ureuëng meupisah-pisah. Geukheun mu'dhal cit. Munqati'. Kan meulot-lot dua ai. Nyoe taeu matan nyoe hana. Nyoe taeu matan wa in ta'addadat mawadhi' nyan. Nyan fadakhala fihi, tamong lam mu'dhal. Jadi mah hana, nyoe karena kan memang khilaf pendapat, kan? Nyoe nyang geupeugah bak mu'dhal jih lé. Nyang geupeugah bak mu'dhal, dua droe nyang meukhidong teungku saboh teumpat. Dua droe nyang meuiréng-iréng nyan mu'dhal. Dua droe nyang seulang-seuléng geukheun mu'dhal. Surah jih ka meunan. Dua droe nyang meuiréng-iréng geukheun mu'dhal. Dua droe nyang seulang-seuléng pih geukheun mu'dhal. Geukheun mu'dhal. Nyan ban. Nyan jareueng that lheueh wa in ta'addadat nyan lheueh gaya likot ka sawaun lom. Ha? Ghayah nyan untuk sempurna kalam likot. Nyan lagèe cara ibarat. Nah. Putra kaedah. Nyang muskil abiya ni. Nan hana muphom. Geupeugugur sahabat dan geupeugugur tabi'in, geukheun nyan maudhi'. Geukheun nyan gugur satu, gugur dua daripada maudhi'. Ya kan? Gugur dua daripada maudhi'. Nah, nyan bak geukheun lagèe nyan. Peureulèe tafsir lôn putra makna maudhi' nyan. Meunyoe geupeugugur seulang-seuling, nyan ka kheun mawadhi'. Ha? Nyang keu nyan mantong nyan nyang peurtama lé muskil. Meunyoe geupugur meuatô-atô, geukheun maudhi'. Sehingga kheun musannifin, qala Nabi sallam, abéh geupugur mandum, nyan saboh maudhi'. Sabab meuatô-atô mandum. Nyan peue maudhi' inan, teumpat nyan peue makna jih? Anian, teuh cit nyang neukheun mawadhi'. Teuh mawadhi'. Nyoe sanad abéh 10 droe. Teuh maudhi', teuh jamak jih mawadhi'. Sehingga meunyoe neupugur nyoe, nyoe kheun saboh maudhi' mantong. Nyan ka muskil lah matan jih. Tanyoe meunyoe neupugur seulang-seuling ka neukheun mawadhi', watèe neupugur mandum ka neupeugah saboh maudhi'. Nyan ka muskil mantong. Nah. Jadi, nyoe hadis, nyoe peurawi, peurawi, peurawi mandum sampai watèe. Teuh maudhi' inan, teuh mawadhi'. Hana takheun teupeu lom kan? Hana takheun teupeu lom. Ha? Lheueh tapugur baru takheun. Itu kan brat tiba-tiba, brat pada terima. Hana maudhi' lé na. Nyan peurawi nyang ka sampai watèe nyan, nyan peue mawadhi', peue maudhi'. Hana takheun teupeu. Mampu takheun. Pakon watèe ka neupeugadôh saboh nyang ka neukheun mawadhi'. Itu biet nan maudhi' nyan baru watèe tapugur. Kan awai na maudhi' lé baru tapugur. Nam phom lé maksud biya? Phom kah? Ha. Beuka. Nyang ka abéh nyan. Ya. Baru kheun mu'adhal, beugeupugur dua droe, beumiré-iré. Ayo menentang ayo kan? Wa in kana kan? Wa in kana ta'addud nyoe ka na miré-iré. Wa in kana ta'addud. Ha? Baru geuanggap mu'adhal, dua droe ureueng bak saboh teumpat. Kan meunyoe dua boh teumpat, meunyoe dua boh teumpat, baru dua droe ureueng. Oh, meunan. Dua droe sigohlom nyan Wa in, ha? Meunyoe biya meunan. Sabab biya meunyoe gaya nyang ka titek hana lé sawaun ukeue. Nyan ho tagaya pih nyan. Nyang keu meunyoe taneuk peugah surah nyang ka u likot nyan, nyan tinggai geutakmim mantong fi maudhi'in wahid au fi ta'addud mawadhi'. Meunyoe surah biya, wa in nyan, meunyoe untuk gaya likot, hana peureulée gaya lé. Jadi sama dengan dua droe nyan, adakala fi maudhi'in wahid atau fi ta'addud mawadhi'. Sebab dua boh surah kan? Dua boh surah kira mu'adhal kan? Adakala saboh teumpat. Dia kheun saboh teumpat nyang meuiring-iring. Ya kan? Saboh teumpat nyang meuiring-iring atau yaitu dengan ta'addud mawadhi'. Syarat. Karena apabila tapeugét syarat, ya, dan jika berbilang-bilang tempat, bersamaan adalah yang gugur, itu sahabat dan tabi'in, sama dengan yang adalah contoh berbilang-bilang tempat. Contohnya, gugur sahabat dan tabi'in adalah contoh berbilang-bilang tempat. Akan tetapi, contoh sahabat dan tabi'in adalah contoh berbilang-bilang tempat. Jadi, natijah sama dengan in tersebut tidak boleh ketika sudah syarat. Sahabi dan tabi'in nyan, nyan contoh saboh teumpat, ya. Nyan paih meunan contoh ilée saboh. Ci contoh nyang berbilang-bilang tempat. Di meuhana contoh. Bak tasawuf. Man contoh berbilang tempat tu hana contoh lagi. Kan maksud jih, maksud jih nyoe watée geusawök nyan. Pakon geusawök bak saboh teumpat tu. Ai sawaun. Hah? Sawaun. Sawaun saboh kan? Sahabat tabi'in, tabi'in, tabi' tabi'in. Peugah na roh main dua boh. Padahai ka ukeue wa in dan dada keudeh. Ci contoh lé saboh nyang mawadhi'. Hawa tu. Ngat jeulaih ju. Nyoe kana nyang ka beureh. Inoe tapeugah surah lom. Ada dikop nanti ya. Geubeuh mandum saboh maudhi' kira. Hana ta'adud nah. Mandum geubeuh hana ta'adud lom. Tahék surah. Mandum perawi geubeuh. Nyang geubeuh dua, geuseubut saboh, geubeuh lé dua, geuseubut saboh, nyan baru ta'adud maudhi'. Contoh peue? Bék contoh mu'adhal. Contoh ta'adud. Contoh ta'adud bak mu'adhal. Mangat tapastikan sawaun nyan pura kheun maudhi' wahid nah. Ya kah? Kon dua boh teumpat ya. Saboh teumpat nah. Teumpat tabi'in, teumpat sahabi saboh. Na contoh? Hah? Contoh mu'adhal nyang na bak mawadhi'. Contoh nyang geuboh dua droe perawi nyan. Geuboh dua droe perawi bak dua boh teumpat. Nyang ta'adud teumpat. Nah, contoh ta'adud teumpat. Nah. Ta'adud teumpat nyan ban dua. Oh, lagèe hana moh lom. Phôn lé dua droe meuiréng-iréng, nan nyang teubu sidroe, nan dua droe teukeue meuiréng-iréng lom geuboh, ka? Karena inoe na juga na jikot, وإذا سقط منه الثاني والرابع فهو منقطع. Apabila gugur yang kedua dan, apabila peuet droe perawi, gugur yang kedua dan keupeuet, فهذا منقطع, maka nyan termasuk lam hadis munqati'. لأنه, karena sesungguhnya hadis, وإن سقط منه راويان, sekalipun gugur dua droe perawi, لكنهما ليس على التوالي, tetapi keduanya itu tidak ada, ia datang beriringan. Sama dengan gugur kedua, gugur keupeuet, nyan geuanggap tetap munqati', karena walaupun gugur dua droe hana meukapan. Pat na Qulhu? Oh, kitab. Syarah begini. Meuiréng-iréng. Inoe na buet dia contoh mu'dhal nyang munqati'. Nyang munqati' kan meunyo bak geupeugöt secara sanad jih, nyan watèe geupeugugur hana meuiréng-iréng. Meunyo bak mu'dhal meuiréng-iréng. Jadi contoh hadis, للمملوك طعامه وكسوته بالمعروف. ولا يكلف من عمل إلا ما يطيق. Nyan na dua boh sanad, na sanad mu'dhal, na sanad muttasil. Nyan contoh sanad muttasil Abu Hurairah, geuyue jih nyan, apa, Imam Malik, Imam Malik geucok bak Muhammad bin Ijlan, Ijlan nyan geucok bak Abu Hurairah. Meunyoe sanad mu'dhal, Imam Malik, Muhammad bin Ujlan hana geuseubut lé, Ujlan Al-Quraisy nyan hana geuseubut lé, langsung Abu Hurairah. Ya, kira saboh teumpat, nah. Nyan keuh. Meunyoe lam pembahasan nyoe awai sanad ngon akhé sanad kan. Nyang na bagi mu'dal. Awai sanad ngon akhé sanad. Mu'dal yang gugur daripada pertengahan sanad atau mu'dal yang gugur daripada akhé sanad. Artinya mu'dal maudhi', ya. Gugur sahabat dan tabi'in, memang mu'dal ka mu'dal. Man mu'dal peue nyan? Mu'dal mawadhi' peue mu'dal maudhi'? Nyang keu nyan tinggai tabahas nyoe kan. Nyang contoh-contoh nyang neupeugah tanyoe nyan kan contoh mu'dal tok kan. Nyang biar ada nyang saboh na contoh mu'dal mawadhi'. Nyan nyang peureulèe biar. Nyang tanyoe, nyang neupeugah contoh dua boh, bak awai sanad, oh, bak teungoh sanad gugur. Ha? Ha, nyan mu'dal bak akhé sanad. Nyang biar nyang teuh nyang contoh mu'dal mawadhi'. Meunyoe bak isnad na meunoe bak contoh. Meunyoe bak munqati'. Nyoe munqati' ka na meunoe kan? Ya kan? Ka na contoh Abdul Razak meunoe kan? Nyoe munqati' na meunoe. Abdul Razak, kemudian na seuling, kemudian na gugur lom Syarik. Tapi meunyoe tapeugét mukabalah, hana sitadong di ateueh mursal, hana sitadong di ateueh mu'dal pih tamong mursal, mu'dal pih tamong munqati', hana sian. Meuseu geupeugugur habéh mandum. Nyan keu mu'dal geukheun kah? Habéh geupeugugur. Hana meusidroe pih nyan, nyan peue keu mu'dal geukheun kah? Ya kan? Munqati' geukheun cit nah. Mursal geukheun cit. Fadakhala fihi nyan ho. Nyan teuh nyang tamong. Nyoe biya nyang keu peue kheun susunan matan agak brat bacut. Meunoe ka lheueh peugah i wateuh kan? Ka lheueh tiga tu i wateuh kan? Ya kheun mu'dal geupeugugur dua atau leubeh le daripada dua. Nyan takheun leubeh le kan meuriring julhèe, meuriring peuet, ka meunan kah? Fil maudhi'il wahid, pada tempat yang satu, daripada serimana tempat ia, tempat yang satu daripada serimana tempat, lagèe-lagèe watèe kheun tempat yang satu daripada le-le tempat. Ha. Nyang keu nyang teudaeu daripada le teumpat beutôi lagèe meunoe. Na teumpat awai, na teumpat teungoh, na teumpat akhé. Ya kan? Man teuh tasurah nyan, teuka lagèe nyang surah, ci surah. Teuh maudhi' wahid min ayyi maudhi'. Barô jeuet neupeugah maudhi' wahid beuna surah lé teuh ayyi maudhi' nyan. Ayyi maudhi' nyan teuh, nyoe sanad. Kok panyang. Teuh ayyi maudhi'. Nyan cit surah lé, bèk jiôh that lé surah. Jadi, meududoe ka han item lé lagèe tapeugah lagèe bunoe. Ai maudhi' hana meuri. Tingkatan na itong ai maudhi'. Mungkin nyang bak biya ai maudhi' nyan adalah na pertengahan sanad, na bak akhé sanad. Inoe geupeugur teuk dua droe bak teungoh. Berarti geupeugur maudhi'in min ayyi maudhi'. Nyang ka sah takheun maudhi'in min ayyi maudhi'. Geupeugur bak akhé sanad. Nyan berarti geupeugur bak maudhi' min ayyi maudhi'. Nyan matan nyan nyang tabaca. Geupeugur mandum. Nyan ci kheun. Hana teupeue lé nyan. Ci kheun. Payah neukheun geupeugur fi maudhi' dan geupeugur fi ayyi maudhi'. Maka jihan jeuet lagèe nyang ibarat. Nampak maksud biya? Hah? Jadi kan keu ayyi maudhi' pih droeneuh kheun maudhi' meujan-jan. Nyan gohlom taturah ta'adud lé. Nyan mantong ayyi maudhi'. Meunyoe ayyi maudhi' nyan neupeugah saboh martabat, sahabat tabi'in, sahabat saboh maudhi', tabi'in saboh maudhi', nyoe hana mungken teujadi. Teupeugur dua treuk, ka kheun dua boh maudhi'. Nyan berarti geupeugur dua boh maudhi' min ayyi maudhi'. Hana mungken. Ya, berarti nyoe ka lé, ka abéh nyan. Nyan muskil nyang biya peugah. Meuhan rupa muskil. Nyan muskil jih nan dari segi susunan ibarat. Nyan muskil nyan jiplôh lé teupeu. Hana 40 kan? Tiga treuk biya peugah. Ci peugah bak biya, teuh maudhi', teuh ayyi maudhi'. Hah? Ah, cit hitong bak biya. Ayyi beunang padum boh. Kan nyoe dari awai sampai habéh sanad. Nyoe sa, dua, lhèe, peuet na tingkat na. Teuh ayyi maudhi'. Syafi'i ju lé, Bang. Nyang mudah ju. Syafi'i, Malik, Nafi'. Ibnu Umar, Ibnu Umar. Ha, nyan ni. Gaji nyan dah. Nyan mandum nyoe kheun ayyi maudhi'. Maudhi' dah. Bèk lé gugur. Gugur treuk kan? Jadi nyoe juga bisa dikatakan maudhi'. Di saboh-saboh nyoe maudhi'. Nyang laén tu ka meunentang haba nyoe haba nyan. Nyang saboh-saboh nyoe neukheun maudhi'. Tapi bukan dikatakan karena ini bukan min ayyi maudhi'. Ayyi maudhi' nyang geupeugah dengan nakirah. Sedangkan maudhi' nyang geupeugah dengan ma'rifah adalah maudhi' gugur. Sedangkan ayyi maudhi' nyang adalah geupeugah dengan nakirah. Kemudian makna ma'rifah diulang dengan nakirah, nyan dia cukup dapat adalah yang berbeda. Sama dengan maudhi' nyang ma'rifah, nyan adalah maudhi' gugur. Sedangkan ayyi maudhi' nyang nakirah, nyan adalah maudhi' subut. Maudhi' nakirah. Jadi, watèe geupeugah maudhi' min ayyi maudhi', min nyan tabi'in. Nyan jih lagèe nyan, ayyi nyan ka keuneuk peuumum. Ayyi nyan, nyan berfaedah umum jih. Ai watèe geutamah ayyi. Ha? Rajulin min ayyi rajulin tu. Nyan kan rajulun nyoe afrad daripada le-le ureueng agam umum jih. Nyan jih surah laén lé nyan. Ha? Nyan hanjeuet peupaleng gara-gara nyoe hana sie surah laén lé. Bèk peutamong surah jih keunoe tu nyoe iplueng laén. Oke lé. Hai biar teupeu, iron paksa nyan kan meupaih surah keudeh. Tapi hanjeuet nyoe peubeutôi surah inoe lé baru tapeutamong jih keunoe. Beuka nyang keusimpulan jih nyang nyan, beuka kabeh. Kabeh teupat. Jadi maksud jih nan, tanyoe peureulèe tasurah inan. Surah putôh kana lé dari matan-matan kitab nyang tapahami. Ha? Maudhi' nyan hana nampak jih. Maudhi' nyan hana nampak jih. Dari surah matan nyang tapahami. Artinya, meunyoe nyang meuiréng-iréng geupeunyan ka kira saboh. Ya kan? Geukira saboh. Meunyoe mandum pih, geukira saboh cit. Inoe meunyoe mandum taboh kira saboh. Pat teuh ayi maudhi' mainan, kabeh taboh mandum. Ha? Pat le maudhi'. Berarti mandum nyan kira saboh. Nyan kan muskil. Ai taboh mandum geukheun. Saboh teumpat taboh. Man teuh cit min ayyi maudhi' meunoe, geupeugah, meunyoe taboh saboh teumpat min ayyi maudhi', nyan afrad nyan ka hai tamong, afrad boh mandum nyan ka hai tamong. Sabab taboh makna maudhi', mandum meunyoe taboh mandum geukheun. Ha. Boh mandum nyan tamong matan. Abéh akan pahami matan. Meunyoe neuboh mandum neukheun. Geuboh saboh maudhi'. Idéh. Tapi nyan itamong kan surah ka? Meuhana itamong surah nyoe, meuhana deuh keu mursal, sabab surah mursal dua. Boh maudhi' min ayyi maudhi' atau boh bak ta'addud maudhi'. Nyan surah tanyoe nyan nyang keumakat maksud biar peugah hana mutarik surah, hana itamong surah nyan. Nyan payah neupeugah matan laén droeneuh. Boh mandum itamong lam mursal payah peugét matan laén. Peue matan takheun? Boh mandum ya takheun. Boh mandum nyan peue boh fil maudhi', peue boh fil mawadhi'. Ha, payah kheun boh fil maudhi' titik, hanjeuet kheun min ayyi maudhi'. Nyan nyang lôn peugah meunoe di segi susunan ibarat. Dan lôn hana tupat nyang hana muphom droe, ngon peue hana muphom. Dan peue nyang ka muphom. Nyang ka hanjeuet meunentang tu. Meunyoe maudhi' nyan, mawadhi' nyan beumakna na sahabi na tabi'in, sabab watée geuboh sahabi ngon tabi'in geukira saboh. Maka jih hanjeuet lôn peugah nyan pih hanjeuet, nyan lagée nyan pih hanjeuet. Keu nyang na pih mita lé. Adak barangkapeue tamita, iplueng jih keunan lindru. Iplueng jih meunyoe taboh makna maudhi' nyang ubé buet lagée musalah alih, lagée nyang kana makna lagée nyan, hana béh pangklub surah tu. Nah, meunan. Alian, dudoe-dudoe maudhi' nyan payah eu watée tapeugugur baru taboh nan ni. Ka kon awai kon medek. Tapeugugur nyan pat. Pat iduek peugugur nyan? Bak maudhi' kan? Padahai peugugur lam maudhi' nyoe kan. Maudhi' nyoe jih baru nan jih watée lheueh tapeugugur. Meusimpang siur teuk maudhi'. Meunyoe peugugur mandum, nyan peugugur fil maudhi'. Ha? Tapi hina hana ayyi maudhi'. Peugugur fil maudhi' kon min ayyi maudhi'. Berarti nyan keu hadis mursal. Kon hadis mu'addal. Sabab geupeugah meunoe likot, oh, keu hadis munqati' pih. Nyan hadis munqati' ya? Kon tiga. Minoe peugugur mandum itamong lam mu'addal kah? Ya kan? Meunyoe geutanyoe jeuet takheun nyan kon hadis mu'addal. Na itamong lam hadis mu'dhal? Hana. Sabab hadis mu'dhal fil maudhi' min ayyi mawadhi'. Tapi nyang keujadian jih nyan itamong lam mu'dhal. Boh mandum nyan itamong lam mu'dhal. Nyan. Tamong ukeue nyan, kheun musannifin, qala Nabi sallam, kadza kama qila bihi fil mursal. Nyang kama qala, fa dakhala fihi, itamong dalam mu'dhal, sebagaimana barang geukheun oleh Ibnu Salah akan kheun musannifin, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kadza, kama qila, dan kama keu na teulikot, sebagaimana geukheun mursal munqati' juga geukheun mu'dhal. Jadi kan, boh mandum nyan, nyan surah ilée. Boh mandum nyan geukheun mu'dhal, geukheun munqati', geukheun mursal. Cuman, meunyoe neupeupaih ngon matan, nyan hana itamong, hana teupeue kheun. Nyan bahasa jih kan geuboh fil maudhi'. Ya kan? Geuboh fil maudhi'. Meunyoe tanyoe kheun ka geuboh fil maudhi', sabab miré-miré mandum. Geuboh fil maudhi'. Nyan geuboh fil maudhi' kon min ayyil maudhi'. Surah ka habéh, ka putôh surah. Putôh nyang hana muphom. Ha? Watée geusawa ôn ukeue, karena tasurah meunoe bahwa gugur sahabat dan tabi'in meunyoe tapeuiréng-iréng. Nyang pih tem dua boh surah nyan na. Meunyoe sahabat ngon tabi'in nyan meuiréng-iréng. Meunyoe sahabat ngon tabi'in, sahabat tabi'in likot keunan nyang nam boh. Nyan pih jeuet tasurah dua, kan ka panyang lom tasurah kitab. Teungoh taneuk peutupat jih ka surah panyang lom itu pih jeuet. Nyan. Jadi, kitab nyang geumeunan. Nyan jeuet biar meunyoe peutheun lagée nyan. Geupeugugur sahabat dan tabi'in itamong dalam ta'addud maudhi'. Bék tapeugah itamong lam maudhi' wahid. Kiban tateugri surah. Nyang keu tabi'in cukôp le. Inoe geupeugugur tabi'in nyoe, ukeue ideh geupeugugur sahabat, tapi jih jih hana meuiréng-iréng. Jadi biar surah laén lom kan. Ka ragu teuh lom keu lom peue ka. Nyan surah meuiréng-iréng ka beutôi. Wa in nyan, wa in nyan raya. Hah? Bak tabi'in, bak tabi'in, tabi'in kan lagée surah tabi'in nyoe sit kan. Tapi tabi'in nyan ka item le, tabi'in tabi'in nyan ka item le sit. Ha, tapi nyan sah tatasawur lagée nyan. Tapi nyang maksud musannif inoe nyan nyang meuiréng-iréng ju ilée, bék ju that tateugedi. Jadi wa in nyan ka keu ghayah tapeugét. Nyan surah tasawur tuléh ju droeneuh. Surah tasawur masa boh nyan ka tanyong kan, tuléh. Nyan tapeugét wa in ghayah sah sit dengan catatan. Ha, ni caya-caya orang mah ka jeuet-jeuet kitab ka lagée. Dengan catatan bahwa tabi'in ngon sahabat nyoe watée geucok hadis meuiréng-iréng dua. Tapeugugur tabi'in, tapeugugur sahabat. Wa in ta'addada nyoe jeuet keu syarat laén, sawaun nyan, nyan contoh ta'addud. Sawaun nyan contoh ta'addud dengan catatan lheueh tabi'in nyan nam padum droe watée nyang geupugur sidroe. Watée nyan hana geupugur, meurumpok trok keu ngon sahabat. Sahabat nyan pih ka item padum droe sit geucok-cok bak ngon geuh. Ya kan? Geupugur teuk hana meuiréng-iréng. Nyan item surah peue han? Kiban han man item. Berarti sawaun nyan item surah keu ta'addud maudhi', item surah keu maudhi' wahid. Ya, nyang gabeh surah, gabeh. Kali habéh surah mandum. Nyang nam phom cit nyang. Ha? Ayil? Ayil maudhi'. Maudhi' wahid, ayil maudhi'. Ayil maudhi' umum. Ha? Ada perawi kena guthat le ya nah. Ha. Jadi ayil maudhi' na nyang sanad bak awai, na sanad nyang bak teungoh, na sanad nyang bak akhé. Meunyoe geupeugur bak awai tok, dua droe meuiring-iring, nyan mu'dal. Atawa bak akhé tok, dua droe nyang meuiring-iring, nyan mu'dal. Nyan mu'dal bak saboh teumpat daripada seri mana maudhi'. Kampung kah? Nyang hana muphom pat jipeugah. Ha? Enda? Nyoe ka tapaksa surah nyoe. Ka tapaksa keu maudhi' nyoe. Surah jih saban cit. Jadi meunyoe ugur sidroe, nyan teutap munqati'. Gugur sidroe bak saboh teumpat, nyan munqati'. Enggah gugur dua droe, tapi laén-laén teumpat, mata keu munqati' cit. Jadi makna surah hana leubeh nyang gugur pada tieb-tieb daripadanya teumpat di ateueh satu. Nyoe biah hana biah surah lé teumpat. Hai lôn pike pat iduek teumpat nyan. Sabab hana habéh pangklub tasurah teumpat. Maudhi' nyan hana habéh pangklub. Jadi han jeuet tasurah matan teumpat nyan saboh-saboh surah hai tem. Habéh surah. Jadi surah keusimpulan lagée nyang geumaksud lé musannif. Nyang geumaksud lé musannif, meunyoe dua droe nyang gugur meuiring-iring, mu'dal na nih. Meunyoe dua droe nyang gugur sipat-pat-sapat, munqati' na nih. Nyan lagée nyang neupeugah. Ya. Peue nyang muskil lom? Hah? Nyang peugah meuiring-iring peue? Pahami peue? Gugur meuiring-iring. Karena ya kheun mu'dal gugur dua droe ureuëng. Dua droe ureuëng lam saboh tabakah nyan hana mungken. Pasti dua droe ureuëng na gurée ngon murit. Ya kan? Gurée ngon murit. Jadi teumpat geucok hadih ngon ureuëng nyang cok hadih. Rawi ngon marwian. Meuseu dua droe marwian sidroe rawi hana mungken. Ha? Tak peugah lagée hana mungken. Bék takheun maudhi' lé takheun salah surah. Martabat takheun. Pasti di ateueh dua, dua ateueh, meusti dua droe, berarti martabat nyang keulhée, martabat keudua gugur, martabat keulhée gugur. Cuman bahasa teungku, meunyoe geupeugur meuiring-iring bak dua boh martabat, nyan kheun maudhi' wahid. Meunyoe geupeugur seulang-seuling bak laén-laén martabat, geukheun mawadhi'. Nyang susah geutanyoe geupeugur mandum, geukheun maudhi' cit. Ulôn. Kampung kah? Ka jeulaih kah? Nyang hana jeulaih peue cit? Nyang keumeunang. Jeuet nyan gaya nyan. Gata peugah meunoe, mahal gaya, meunyoe sawaun nyan antara tingkat watée kheun sahabi wa tabi'in nyoe, meunyoe Dua boh martabat lagèe dua keuh. Lheueh martabat tabi'in langsung martabat geupeugur teumeuirék-irék. Nyan kheun mu'adhal. Geukheun mu'adhal fil maudhi'. Meunyoe watèe tabi'in nyoe na nam droe lagèe tanyoe beuet likot, geupeugur dua droe daripada nam droe nyan, keudeh bak sahabat teuh geupeugur dua droe lheueh na daripada padum droe nyan, nyan berarti contoh gugur sahabat ngon tabi'in nyan, nyan contoh mawadhi'. Nyang seulang-seuléng nyoe beudua bak awai, beudua bak akhé. Ataupun sidroe-sidroe sapat. Sidroe-sidroe sapat dan malam keudeh. Berarti dua-dua. Dua-dua. Yang pertama dia terang yang maudhi' wahid. Yang kedua yang mawadhi'. Nyoe sidroe-sidroe meuiréng-iréng, ju ingat meunan sidroe-sidroe meuiréng-iréng mu'adhal kheun. Ha? Sidroe sipapat-sapat nyan munqati' kheun. Dua droe, dua-dua meuiréng-iréng, dua nyoe, dua ukeue meuiréng-iréng ju sampoe peuet. Nyan mantong mu'adhal cit, pih saboh teumpat mantong. Geupeugadôh mandum pih mantong mu'adhal saboh teumpat cit. Geupeugadôh seulang-seuléng dua-dua, dua boh martabat na. Nyan baru mu'adhal beberapa teumpat. Nyan surah umum. Tapi meunyoe neupahami matan, nyan brat bacut bak geupeugét fil maudhi' min ayyil mawadhi', kecuali tapeutanggong nyan di ateueh surah nyang biasa. Nyan nyang keudua, bak geujak boh nan meuseulang-seuléng nyan geukheun maudhi', meunyoe meuiréng-iréng hana kheun mawadhi'. Nyan nyang muskil nyang neubahai lom. Nyang geuboh mandum beujeuet keu munqati'. Geuboh saboh keu munqati'. Nyang geuboh dua. Oh, hai, ka muskil saboh tu. Nyan tuléh laju lé. Nyoe ka iteubiet lam ulée biya. Hai, jikheun tiga, jikheun tiga. Geuboh saboh, peunan ni. Munqati'. Geuboh dua, mu'adhal. Geuboh mandum, mu'adhal munqati'. Geuboh dua, pakon hana neukheun mu'adhal munqati'? Ha? Meunyoe munqati' sidroe trok. Meunyoe mandum? Meunyoe munqati'? Man geukheun munqati' goh mita boh mandum? Nyan tuléh laju lé peue-peue nyang na iteubiet ulée biya. Jawaban tu pike keudroe. Ci. Ci tiga tu lé. Geuboh saboh, munqati'. Geuboh dua, mu'adhal. Geuboh mandum? Bijak ya? Dan itu. Beuka. Inoe haba meusanéh meunan nyoe. Nyoe ka eu tam sanéh. Meunyoe meusanéh nyang geukheun munqati' ma tieb-tieb barang nyang hana meusambong sanad. Ya. Geupeugur saboh. Geupeugur dua. Keupeue mu'adhal munqati' sibeuna? Geupeugur mandum. Munqati' sibeuna. Ayo. Nyan haba musannif kan? Meunyoe mu'adhal, geupeuugur dua, mu'adhal. Geupeuugur mandum, hai dua tok nyang na matan. Hai nyoe hana Ibnu Salah meunoe. Matan kan ma as-saqitu minhu isnaini kan? Nyan ureueng laén ya tamah fa aktsara nyan fasa'idan. Berarti takheun keudroe laju nyoe. Meurot takrif. Itu hôi dong teupeue pendapat lah. Berarti meunyoe ta-eu takrif matan, mu'adhal dua. Asai ka geupeuugur dua, ka kheun mu'adhal. Geupeuugur leubeh daripada dua, mu'adhal cit. Geupeuugur mandum mu'adhal cit. Jadi bèk na peunafi, geupeuugur dua nyoe ka munqati'. Ha? Walaupun jih nan mu'adhal, ta-eu takrif matan, itamong lam munqati' cit ya. Berarti geupeuugur dua seulang-seuling, munqati' cit. Geupeuugur dua miring-miring, munqati' cit. Nyan nyang tapeugah daroe tu. Beuka nyang ka abéh nyan. Nyan tengok pakat peugah daroe kan, peugah dai musalah kan. Pakat peugah daroe, lagèe peugah. Pakat peugah ata geutanyoe murut nyang geutuléh lé matan. Meunyoe pakat peugah ata Ibnu Salah, na muskil cit. Bak geuboh mandum, geukheun munqati', geukheun mursal, geukheun mu'adhal. Mu'allaq pih geukheun cit. Nyan munqati' muqabalah itisal, itamong nyan. Alèh watèe ayat Ibnu Salah. Teubeunar sidroe, teubeunar jamak, teubeunar ma bainahuma. Wa qauluhu innal mu'dhal nyan, nyan nama lakab bagi nok nyang khusus bahagian daripada munqati' nyang kheun syareh kah? Lagèe dia peugah meunoe, tiep-tiep mu'dhal pasti munqati'. Tiep-tiep munqati' gohlom teuntèe mu'dhal. Nyan baru beutôi. Meunyoe meunoe geuboh mandum kan, ka neukheun mu'dhal, nyan otomatis pih neukheun munqati'. Nyan ka geutamah lom. Hanya saja nyan tanyoe ata seubalek masyhur cit. Hai, dekat surah ata seubalek masyhur. Pada munqati' dan mu'dhal sebagaimana geubri thèe di ateuehnya lé Hafidz Ibnu Hajar. Dan dikatakan baginya pula muskil, dianya di ketika itu dengan kasrah dad atau dengan patah dad. Di ateueh bahwa sungguhnya itu musytarak. Mu'dil takheun peue mu'dhal. Dikatakan baginya mu'dhal pula akan na muskil. Bak mu'dhal nyan na muskil cit. Peue tabaca mu'dil ngon kasrah dad atau tabaca mu'dhal. Ala annahu musytarikun. Mu'dhal dengan patah dad itu isytirak lafzi. Bukan ya. Dan dikatakan baginya mu'dhal akan hadis muskil. Nan hadis ko nyan. Mu'dal na kheun hadis muskil. Dianya mu'dal di ketika itu taboh nan hadis muskil nyan kasrah dad tabaca muskil mu'dil atau patah mu'dal lagèe biasa. Di ateueh bahwa sungguhnya mu'dil ngon muskil nyan musytarak di dua. Itamong dalam lafaz musytarak. Arab mawa tu. Intaha. Nyoe hai khém sabab hék that bak surah kita. Maka jih hana geuboh aha. Hah? Hai khém, ya tai likot, khém. Bah. Bèk salah hai, bèk tanyong terus. Tinggai biya Abon Tanjong nyan sabe na surah. Walaupun memang surah nyan kan jeuet na. Memang meunyo ureueng jameun geutanyong. Meunyo hana tuan jaweueb hék tu. Maka jih meu'en that ulèe ya. Nyan geutanyong nyan, pijit likot aha, ikeue intaha. Aman. Aha nyan keu singkat intaha cit. Nyan ureueng awai geutanyong nyan. Nyang taseumeubeuet ureueng awai nyan payah tatrön rab bintéh nyan. Teuh dong keunan na. Ilôn ka tahe keudroe na. Meututurah hendak ka tapuwét-wét mantong pih. Hana-hana untuk pulih bam nai keudeh. Nyan awai troh keunan keu teumiké nyan. Ha, hana geupeubeutôi ju surah matan nyan. Bak geun tawaun meunoe hana geupeubeutôi ju nyan. Ha. Jadi geutanyong nyan, intaha pakon na. Ha, saboh uroe tanyong, "Peue jeuet geujak boh nan Ghazali? Kah hana geuh sagai keu imum nyang cukup saleh ini itu." Kijang taboh makna Ghazal. Tanyong nyan, geusurah lé Abu na surah, peue beutôi boh na hon, pokoknya na surah. Tinggai biya geusurah, mandok takée dia geusurah. Kon Ghazal nyan jih. Iji watèe éh hana ipét mata mandua nyoe jih. Ha? Nyang keu lagèe Imam Ghazali buah. Hana geuh tingot geuh. Pokoknya surah ka jeuet lé. Ha? Lagèe Khafash. Inoe ka hireuen tu, keupeue geujak boh nan Khafash. Padahai ulama rayeuk nyan. Hana layak lah tajak lakab ngon seumantung. Ulama rayeuk talakab ngon, peugah droe, nyang keu hana éh. Teungku meujaga sabe. Geumulang geumeujaga. Pokoknya surah ka item lé ya. Oh, saya kena jawaban ka jeuet. Mam nyang hanjeuet nyan minta keudroe jawaban laén. Jadi inan hayeue lôn kalon. Ha. Ha? Na surah nyan. Nyan dub geuseumiké ureueng awai. Walaupun memang hana timang that. Hana timang. Daripada hana jawaban. Ya kan? Pakon geujak boh Al-Ghazali, han keumah tinggai teuh. Tu ada pue mak geuboh jameun. Tapi tetap iji harôh pike, tanyoe ureueng beuet nyoe harôh pike. Sabab ureueng carông-carông, ureueng malém, ureueng meuileumèe, han geuboh ju meunan beurangkaho. Meunan cit, pakon geujak lakab ngon nyan, pakon han lakab ngon nanggroe Tusi. Pakon geujak lakab ngon Khafash. Tanyoe ureueng beuet harôh seumiké nyan. Ha, hanjeuet. Ha, nyan. Ata ka lagèe nyan peue tatanyong mat. Sabab nyang kheun nyan ureueng krak-krak. Teuntèe ureueng krak-krak nyan na alasan. Nyang keuh tapike alasan gob. Nyan ban jih Teungku Dayah. Meugaji hék that tabeuet. Hanjeuet hana alasan. Beda peugah nyan, takah meunan. Pat tateupeue ureueng awai boh nyan. Nyang keu hanjeuet tanyoe nyan. Tanyoe harôh tacok jih. Pakon na keu nyan. Iteubiet surah lagèe nyan. Nyang keuneuk Abiya neuk peugah, troh bak nan ureueng nyan iteubiet surah. Hai Nabi Muhammad jameun geuboh nan Muhammadun na surah. Peue jeuet takheun nyan? Nyan tanyong bak peureté di Abdul Muthalib, soe nyang teupeue. Hah? Geupike lé ureueng awai. Ya, hana salah cit surah nyan. Peue jeuet boh nan Khafash. Mantung boh nan. Hah? Padahai ureueng gok-gok keudeh malém lam meusurban, ka seumantung watèe ihôi di ureueng. Hah? Ha, nyang nyan teuingat lôn, surah Abun. Peugah tu keunan. Ghizal nyan. Kamoe dok meuteukheun. Hai tateupeue sang nyan kon han pai that. Tapi ada hana pai that nyan. Daripada hana jawaban. Ha? Nyang keu nyoe meunan cit nyoe. Pakon geujak boh intaha nyan. Hai geukheun di. Ka hék geuh meunoe. Ha? Ma geubeutôi that pane. Mai likot aha kotok ka geupeugah. Nyang keu nyoe hék that bak geusurah nyoe, nyan lagèe tanyoe-tanyoe meuawa-awa meuwét-wét nyan. Kiban cara bak geupeugah ibarat, bèk protes bacut, maka ka geutuléh intaha, hai khém. Peue hana khém nunggu nyan terakhir, hai lôn khém. Intaha geutuléh. Qala Iraqi. Ron teungoh nyang teuingat neusurah nyang nyan. Meunyoe ubena ka lôn surah uroe nyoe hadih meusikrek tan teuingat nyoe. Nyang na teuingat keu aha ngon intaha nyan. Nyan teumudeb ju, teumudeb. Nyan jih. Hana peue nak bayang, nyang keu nyang nyan teuingat surah. Tapi watèe ka teuingat neu aha nyan, i barô iwoe surah nyan. Bèk neupiké Abiya peugah pura-pura nyang surah. Kon. Iron nyang gèt neuingat singoh inan, aha nyang neuingat. Nyan watèe neuingat nyan barô keuh direkam treuk. Peue hai rekam? Kira pura-pura teubeuet. Peugah yo pura-pura kon. Kan padeh neueu geuh. Hah? Teuh meurumpok ya. Oh, ma kamoe inoe jameun kan. Ya. Barô teuk neujih. Neukhayal ata nyan. Nyoe bak hana-hana lôn peugah lagèe nyoe, ci neueu teungoh. Hana neuteupeue ju lé meusikrek. Hah? Ha. Nyan jeuet neupadeh jeuet hana. Teungoh-teungoh na geuron. Ha? Meusithon ataupun padum thon seumpeuet ukeue. Ci neueu nyang ingat haba Abiya peue tok nyan. Walau ka neutudôk lhèe uroe lhèe malam. Nyan nyang teuingat. Hai lagèe lôn peugah tanyoe ata Abon, Ghazali nyan ingat surah Abon bukan surah na teupeue sikrek. Di Ghazali nyan gèt ingat tu. Khafah nyan gèt ingat tu. Tapi kan gara-gara teuingat nyan, teuingat laén-laén tu. Nyang keujeuet ileumèe. Nyan lôn rasa keudroe na. Bèk nanggai lé. Alah Abiya peue geupeugah nyan na. Keu kheun ju keudeh bèk abéh watèe. Bèk na. Bèk neubrôk watèe troh keunan. Ha? Itu lôn teupeue si nyan abéh watèe. Tapi singoh nyang neuingat, nyang keu nyan. Nyang keu nyan beda neupeue. Dan teuingat nyan hana, keu hana fungsi, fungsi. Irekam laén teuk ngon gara-gara watèe ka na nyan. Nyan aplikasi mantong. Nyan aplikasi mantong mangat teuhah laén. Mantong. Nyan hana toh peugah. Lôn cuma lôn rasa mantong. Lôn peugah hana toh. Nyoe kamoe beuet bak Abu Imudi nyang geuteunak lé sigoe. Teumeunak, nyan dek geuteumeunak, nyan peugah Abon lagèe nyan nyang beuet. Nyang geuteumeunak nyan teuingat teuh. Nyan lheueh taingat teumeunak nyan, barô irekam surah laén. Ha. Malam nyoe hana that brat lé. Jameun-jameun. Ha, nyan dua-dua surah. Lheueh teunak Wahabi teupadum boh bak surah nyan, nyan dua-dua lé ju hadih-hadih teuingat teuh. Nyang laén nyang hana teunak lé Wahabi, lé Abu ngon hadih nyan. Ha? Nyan padum goe ka ulang-ulang meusikrek dan teuingat teuh. Nyang na geuteunak nyan, nyang nyan teuingat teuh. Nyan hana toh peugah nyan peurasaan. Droeneuh teuk rasa keudroe ukeue tinggai peugah mantong. Umai rok tulah jameun na jeuet bèk peugah-peugah. Haba Abiya watèe geuseumeubeuet kheun-kheun ju kitab. Hana peue takheun han teuingat. Beuka. Apa kureueng? Ka deuk teuh kheun lé Iraqi. Sungguh geupeugah contoh lé Abu Nasar As-Sajzi. Nyoe nan dayuh hana that meukeunong, mai dong keu peureumeun. Dia takheun bak gob malèe teutreuk. Protes. Padahai gob surah hai teupeu. Al-Mu'dhal, ya, contoh Al-Mu'dhal dengan kheun Malik, "Balaghani an Abi Hurairah, anna Rasulullah qala lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu." Nyan contoh Mu'dhal. Jadi watèe Malik nyan cukup le mantong nyan. Nafi', Ibnu Umar, ha? Na lom watèe, ha? Thom lom watèe dua droe. Ha. Na watèe Malik dua droe treuk. Ha? Watèe Malik nyan na dua droe treuk baru troh bak Abu Hurairah. Tapi Malik kheun, ha? Ha. Oke kan? Ha, Muhammad bin Ajlan, Ajlan Al-Qurashi, baru Abi Hurairah. Ya. Nah. Nyan kalon Ajlan Al-Qurashi nyan kadang-kadang sahabat nyan. Hai sahabat Malik tabi'in kah? Ya kan? Na matan ukeue jiôh dah. Wa ma ata mudallasan nu'ani. Hai kaji ateueh taya. Baju khuri dia tak, bek nyoe sebi pi. Nyang kiban cara nyoe, nyoe ka han tamat tang. Allah, bismillah.